Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg kwv tij Hmoob es nyob yuav luag txhua lub teb chaws es peb tuaj ua YouTube. Hnub no uas li yog lub sij hawm no, kuv yuav tuaj tham muaj ob nqe lus tseem ceeb yuav coj tuaj piav los yog tham rau peb txhua leej txhua tug kwv tij Hmoob na. Nqe thib ib ntawm no no ces kuv yuav tuaj mus tham qhia txog kuv tus kheej hais tias kuv nyob qhov twg. Kuv yuav qhia rau txhua tus phooj ywg es ho tuaj saib kuv channel es nej ho pom kuv cov clip video tej ntawd es nej ho tsis tau hnov kuv li hais tham lus ua los yog hais lus tej, es ib txhia no ces kuj sau ntawv hais tias tus muam, ho ib txhia no ces kuj sau ntawv hais tias tus tij laug los yog tus kwv. Hnub no no ces kuv yuav tuaj qhia hais tias kuv nyob rau teb chaws Amelikas, lub xeev California, lub zos Fresno na. Es ntawm kuv tus kheej no ces qhov kuv tuaj ua YouTube no ces twb yog hais tias muaj tus kab mob neeg tuag aws ua los yog tias tus COVID-19 no, ces tom chaw hauj lwm tej raug kaw ua los yog li hais slow lawm ces kuv thiaj li tau tawm los mus nyob hauv tsev li no na, ces thiaj li muaj caij muaj nyoog tuaj mus saib YouTube. Ces thiaj li hais tias twb mus saib saib lawv thiab, laj laj nyob tsev li thiab no ces ho xyaum ua thiab. Ces kuv thiaj li tuaj xyaum ua YouTube thiab. Ces kuv cov clip video los thiaj li tsawg tsawg thiab tseem ua tshiab tshiab li nej pom thiab nej paub no xwb na. Ntawm kuv tus kheej ces kuv piav tham li no xwb. Qhov kuv tuaj ua YouTube no ces twb yog hais tias niag kab mob COVID-19 ntawd ces thiaj li tau los mus nyob tsev, ces laj nyob tsev thiab ces thiaj li tuaj xyaum ua YouTube. Nqe ob ntawm no no ces nqe no yog nqe tseem ceeb. Li hais, txawm kuv hais nyav tus puav es li hais nyob hauv no, li hais tau tuaj pab kuv los yog tus puav nej ho tau hnov kuv hais nyav zog lawm no los txhob khaws ua kev chim, muab khaws ua kev tias sib qhia thiab kom peb hloov. Ok, kev ua YouTube ntawm no no ces li hais kuv pom tau hais tias kuv tuaj ua tshiab tshiab thiab xwb tab sis kuv pom tau hais tias peb cov es ua tshiab tshiab li ntawm no no ces peb yeej xav tau kev sib txhawb dag zog los yog sib pab na. Ok, kuv tsis paub nej zoo li cas tab sis kuv hais kuv tus kheej xwb. Kuv tuaj ua no YouTube txawm ua tshiab npaum li cas los yog kuv tuaj tso ib clip video lawm no ces kuv xav kom neeg tuaj saib los yog kuv kuj xav kom tib neeg tuaj txhawb support, nias subscribe rau kuv thiab, es thiaj li txhawb kuv zog, kuv thiaj li xav ua ntxiv thiab no los mas qhov tseem ceeb na. Tiam sis muaj ib txhia nej tuaj txhawb kuv no ces zoo li no na, hais raug leej twg lawm no los txhob chim thiab, peb sib kawm xwb, kuv tsis tau tuav leej twg npe, ces li hais yeej tsis raug nej leej twg tab sis tias muab xam los hais tias ua kev kawm. Nej ib txhia nej tuaj txhawb kuv no ces nej nkag kiag rau kuv clip video ces nej cia li nias, li hais, nej cia li nias subscribe xwb na. Ces nej cia li sau ntawv kiag hais tias nej tuaj txhawb kuv lawm no ces nej tawm. Thaum lub caij ntawd no ces koj tus nias rau kuv los koj yeej pom tau tias koj nias ces yeej nyob ntawd. Ho li kuv no tus es tos koj tuaj kev, koj txoj kev koj tuaj pab kuv los yeej pom hais tias kuj koj tuaj pab kuv ntawd lawm, ntxiv ib ntawm koj lawm. Tab sis dhau 12 xuab moos ntawd tod na, ces YouTube lawv muaj lawv ib co system monitor, ok, lawv saib lawv cov system monitor no lawv saib kiag tias o, tug no tuaj pab tug no, tuaj saib tug no clip video tab sis nws tuaj nias subscribe xwb, nws twb tsis saib, ces lawv muab reject. Reject no ces lawv muab tshem tawm no mas, lawv muab koj qhov koj nias ntawd tshem tawm lawm. Ces koj tug tuaj pab kuv los tsis zoo, ho kuv tug es tos koj txoj kev pab los tsis zoo, koj los tsis laib dab tsi, kuv los tsis laib dab tsi, koj los li hais tuaj pab qhuav qhuav xwb, nws pab tsis tau kuv ib qho dab tsi li thiab. Ho kuv tug es txais koj qhov kev pab los txais tsis laib dab tsi li thiab. Ces peb sib pab sib txhawb no ces xav thov ua no ces ua kom tiag tiag. Li hais yug mus pab lawv los siv lub nyuag sij hawm ntawd li 5 nas this mus rau 10 nas this xwb, ces pab kom nws tau tiag tiag thiab. Es koj tug mus pab los li hais thiaj muaj nuj nqis, ho koj tug es txais tau koj qhov kev pab los li hais nws thiaj li tau koj qhov kev pab muaj nuj nqis thiab no na. Qhov kev sib pab no ces kuv hais li no xwb. No no ces kuv ho yuav tham hais tias raws li kuv qhov kuv pom, thiab tsis tas li ntawd kuv ho yuav ntxiv me ntsis tias kuv, yog vim li cas kuv ho hais tau li no? Vim hais tias kuv muaj ib qho software program, nws li hais connect rau YouTube na, tiam sis qhov no no ces koj yuav tau them nyiaj. Tos vim tias kuv ho mus them nyiaj qhov no no los thaum kuv nyuam qhuav pib ua ib ob clip ntawd ces neeg tuaj txhawb kuv li hais ib hnub no mas tuaj txhawb kuv txog li kaum tawm leej li, tab sis tag kis xwb los ua li yog dhau 12 xuab moos ntawd xwb. Ua cas kuv rov qab los qhib saib xwb ua cas nej kaum tawm leej los yog xya yim leej es tuaj txhawb kuv hnub ntawd, thaum kawg no ces tshuav ib ob leeg xwb no na. Ces kuv thiaj li mus research los yog thiaj li mus nrhiav qhov program no, them nyiaj no ces nws connect rau YouTube, ces thiaj li pom tau tias o, nws yog li cas. Thiab tsis tas li ntawd no los kuv kuj muaj ib tug phooj ywg Amelikas, nws ib tug kwv ua hauj lwm nyob hauv YouTube, ces li hais kuv thiaj li nug kuv tus phooj ywg Amelikas ntawd hais tias yog nws tsis xav li cas no ces kuv xav nrog nws tus kwv tham es kom li hais txog YouTube no los mas. Ces li hais kuv, nws tus kwv los kuj tsis xav li cas thiab ces kuv thiaj tau nrog tham, ces nws thiaj qhia li no rau kuv hais tias lawv monitor cov new YouTube channel es li hais nyuam qhuav xyaum ua, ua li nyuam qhuav pib ua es tsis tau muaj 1000 tug subscribe na, thiab tsis tau muaj 4000 hour watch time. Cov no no ces lawv ib nyuag monitor nruj zog vim hais tias yav tas los no mas lawv tsis tshua ua nruj, tab sis tam sim no ces neeg ua YouTube coob coob thiab lawv paub hais tias koj mus thov kuv, kuv thov koj ces koj tuaj pab kuv, kuv tuaj pab koj li no lawm, lawv yeej paub tias muaj li no lawm no ces lawv thiaj monitor tias txawm tus tuaj pab ntawd los yog saib tas clip video ntawd lawm mas nias no ces lawv thiaj li tsis muab qhov subscribe ntawd tshem tawm. Yog tuaj nkag kiag xwb cia li nias lawm no ces lawv yeej tshem koj tawm li na. Koj tuaj nias subscribe xwb, txawm koj tsis paub tus ntawd, tus ntawd tsis tau tuaj mus thov koj es koj mus pab li los yog koj mus pom ib tshooj channel twg es koj cia li nias subscribe xwb ces lawv yeej tshem tawm li, vim hais tias lawv consider, lawv muab coj los mus txhais tau hais tias yus no txhob txwm mus nias subscribe txhawb tus ntawd xwb, twb tsis mus saib los ua li yog tej zaum yus twb tsis nyiam yam channel los yog tshooj nws ua ntawd thiab, ces lawv muab tshem lawm. Ces li no no ces kuv thiaj li paub tau tias o, kuv nyuam qhuav tuaj xyaum ua tab sis ua cas ib hnub no muaj txog kaum tawm leej txhawb kuv tab sis 12 xuab moos xwb, ua cas es tshuav ib ob leeg lawm xwb. Ces kuv thiaj li mus nug thiab thiaj li mus yuav los mas thiaj li mus them purchase qhov software program es qhia tau hais tias leej twg tuaj nias rau kuv, leej twg tuaj thim qhov subscribe ntawd los kuv paub tib si. Tham li no ces ntxiv qhov no no ces kuv ho yuav mus tham rau peb ib co kwv tij Hmoob los yog ib co phooj ywg na, xav kom nej siab loj thiab siab txhob me me thiab. Tos kuv hais li no los kuv muaj qhov software program no, nej ib txhia na, raug leej twg lawm no los raug tus ntawd xwb, kuv tsis hais cov es li hais tuaj pab ces pab tiag tiag cov ntawd kuv tsis hais. Ib txhia no ces nej tuaj pab kuv, nej yeej pab tiag tiag, nej saib tas nej mam nias. Tiam sis nej mus ib ob hnub tej kuv tsis khoom tuaj saib los yog kuv tuaj saib tsis tha nej no ces nej rov qab tuaj muab nej qhov subscribe ntawd nias unsubscribe, nej muab thim nias thim lawm. Li hais tej yam li no no ces thov kom nej pauv nej qhov kev xav thiab. Nej mus nias subscribe ntawd pub rau tus tib neeg ntawd xwb, nej twb tsis poob ib qho nyiaj. Es li hais yog nej yuav muaj qhov kev khib tias kuv mus pab lawv, pab tus no es nws tsis tuaj pab kuv no ces kuv mus muab thim thiab no ces li hais, yog nej ua li no no ces nej, kuv xav xwb, nej tshooj YouTube yeej yuav tsis loj hlob li na. Ua YouTube no mas yuav tsum siab loj loj, siab ntev ntev. Lawv cem yus me ntsis lawv tsis pab yus, yus pab lawv lawm lawv tsis tuaj pab yus los kav liam. Li no mas thiaj li, yog koj pab lawv es koj tos ib ob hnub xwb tsis pom tus es koj pab ntawd tuaj pab rau koj thiab li no ces koj mus muab thim qhov no no ces nws tsis zoo na. Es li hais, tos kuv hais li no los kuv muaj tus puav tuaj ua li ntawd rau kuv, es kuv thiaj li paub hais tias o, tus no nws tuaj saib nws yeej nias rau kuv tiag tab sis kuv ho mus saib tsis tha rau nws xwb ces nws tuaj muab thim lawm. Ok, YouTube reject, YouTube thim no mas 12 xuab moos xwb ces nws pawv, lawv muab tshem li lawm. Ho yog nej tuaj nias thim no ces li hais ib ob hnub tom qab ntawd los tseem nyob tab sis yog nej tsis thim ces yeej tsis pawv li lawm no los mas. Ok, es tham li no, qhia li no, qhov twg yog los ho li hais sawv daws ho muab khaws ua kev kawm, qhov twg tsis yog, nej xav tias tsis yog no los ho muab tso pov tseg. Es kuv tham hnub no, kuv tuaj tham no ces li hais kuv cov nqe lus tham no ces muaj li no xwb. Es li hais muaj dab tsi no los ho li hais sau ntawv comment hauv qab no es li hais muaj dab tsi peb mam li ho sib cog, sib qhia ntxiv mus rau lawm yav tom ntej na. Es li hais kuv txawm hais lo puav lus li hais ib nyuag nchav zog lawm no los li hais tsis yog hais tias kuv yuav ntxub leej twg ua li kuv yuav tuaj thuam leej twg, kuv tsuas yog tuaj piav qhia kom li hais peb sib pab, es pab kom raws siab raws ntsws li qhov yus qhov kev mus pab es tus tib neeg tos txais koj qhov kev pab ntawd los nws thiaj li tau tiag tiag li qhov koj mus pab es nws thiaj li zoo siab thiab li ntawd na. Li hais tsis yog hais tias kuv nim ntshaw ntshaw los yog xav xav tau subscribe rau kuv channel kuv thiaj li hais li no. Muab hais no ces yam kuv tau ua dab tsi lawm no ces kuv yeej xav ua kom tau thiab xwb no mas. Tsis yog hais tias ua es ua tsis tau no ces kuv tsis tshua muaj siab ua thiab. Es peb sib txhawb sib pab dag pab zog li hais siv sij hawm los mus sib txhawb saib, sib txhawb caum no ces li hais siv koj lub nyuag sij hawm li 5 rau 10 nas this ntawd xwb, twb yog koj ho tsis khoom no los koj muab qheb cia kom nws, koj muab qheb cia ntawd na yog koj laj, koj mus pab leej twg no mas es koj laj saib nws clip video ntawd no los koj muab qheb cia, es koj mus ua koj hauj lwm los yog koj mus ua koj lwm yam tej thaum twg tas lawm no ces koj mam li los mus nias tus taub tes rau, mam nias subscribe, koj mam li nias lub tswb los yog lub notification ntawd rau nws ces koj mam li yuav sau ntawv los koj mam sau hais tias kuv li hais saib koj tshooj no tas lawm kuv caum koj lawm no xwb los tau, ho tsis sau los tsis ua cas na. Es qhia tham me ntsis li no xwb, txawm hais li hais lo puav lus hnyav thiab siab zog rau li hais raug leej twg lawm no los li hais txhob chim thiab. Yog ib qho kev sib kawm li hais sib qhia xwb. Es tham li no na, li hais lwm lub sij hawm tej muaj tej yam dab tsi li hais ho tsim nyog tham no los kuv mam li ho rov qab tuaj tham tuaj piav rau peb cov kwv tij txhua leej txhua tug tuaj xyaum ua YouTube tshiab tshiab na.